þegar við tölum aga-þátturinn okkar sem að ég mann rétt var númer 3, 2 eða 3, eitthvað leys, einn af þeim fyrstu. Fyrir árum síðan, by this point. Tæmlega. Þá skilgrindum við, út frá annari skilgrinningu, skilgrindum við aga sem það að gera það rétta á réttum tíma. Já. Þannig ef þú þarft að hreyfa þig á réttum tíma og þú ætlar að borða góða kökusneið og njóta á réttum tíma. Syndin ofát felst svolítið í því að virða ekki þau mörk. Já. Að ætla að víka út eða fara gegn þeim takmörkum sem að Guð hefur gefið okkur. Og ég segi gefi viljandi að því að takmörk okkar er gjöf. Ef við hefðum engin takmörk þá getum við ekki verið til. Nei. Bókstaflega. Það er að segja, nú er ég ekki verið eitthvað heimspekilegur, bara Guð er ekki fara að skapa annan Guð. Hann er bara að fara að skapa sköpun, ekki annan skapara, eða þú veist. Þannig, það krefst þess að við höfum einhvers konar takmörk líkamlega og vitsmunalega og hvað við getum borðað meðal annars. Þannig, takmörk okkar, líka þegar kemur á mataræði og nú ætlum við að tala um mat og drykk, þegar kemur á ofáti. Takmörk okkar er gjöf og raunveruleg ánægja. Við höldum kannski, og það er svona freistingin og syndin við ofát, að ef ég fæ aðeins meira eða aðeins betri mat eða aðeins fyrr eða hvað það er, þá líður mér vel, þá er ég að njóta, þá fæ ég hamingju eða eitthvað kík. Já. Í Orðskviðum 23 vers 20-21 segir: vertu ekki með drykkjurútum eða þeim sem háma í sér kjöt, því að drykkjumenn og mathákar verða snauðir og víman mun klæða þig í tötra. Bara forðastu, fólk og bara þessa hegðun þennan lífstíl að lifa fyrir mat, að háma í þig og hafa enga stjórn. Þegar þú hefur ekki stjórn á hvað lætur ofan þig, hvernig ætlar að hafa stjórn á ef þú getur ekki stýrt í hvað þú borðar, hvernig getur þú haft stjórn á nokkur öðru, væri mögulega ein gagnrýni á þetta. Við ætlum að einblína pínu og spjalla þessum svona 3 faktora þegar kemur á ofáti. Við ætlum að tala um magn og skynsamlegt magn af mat, gæði, hvernig það getur verið farið úr því að vera bara einhver lífsgæði og gjöf Guðs yfir í að vera einhver óskynsemi og þráhyggja eða óskhyggja okkar, og svo kannski tímasetningu og hvenær sem við borðum. Já. Svo ætlum við að tala um hófsemi sem andstæða dygð. En magn? Magn. Það er magn er frekar straight forward að þú átt að borða það sem þú þarft. Já. Og það er svona nokkuð standard, skilurðu, við erum öll mennsk og við þurfum öll að borða það svipa magn af hverjum öðrum hlut. Ég þarf ekki að drekka mótorolíu, skilurðu, það er eitthvað sem ég þarf ekki og mæli ekki með. Bara top 10 atriði sem að kristnir með ekki borða. Já, akkurat. Bara Toyota Corolla 1998. Peak memes. En það er líka, það er líka pæling að með það að þetta er ekki bara magn af mat sem þú þarft, bara sem quantity, heldur það líka spurningum magn af magn af próteini, magn af kolvetnum, magn af ég veit ekki, sykri, eitthvað svona, fitu, og mjög unbiblical plug, en það eru ráðleggingar frá landlækni, shout out á landlækni, þar sem að er það var verið að auglýsa það, ég var næstu búin að sækja það daginn. Embætti landlæknis. Bara upp á djókið. Það var á Alfreð. Þegar ég var að leita með rauninu. Einmitt, nákvæmlega. Ég minna, einskot dagsins. leituðu þér munu finna. You can't win if you don't play the game. Hver veit, kannski var bara enginn sem sóttum. Það er búið að útnefna konu sem er mjög hæf. Nýja ráðleggingar, við ætlum að borða engisbrettur og villihunang. Já, akkurat. Við ætlum að lifa einungs og villihunangi. Allavega. Kom okkur aftur efninu. Verðandi landlæknis. En já, þú veist að þetta snýst líka um það, og þetta er rauninni, þarna talar
þannig tala saman í rauninni magn og gæði Jöp. að sem sagt, magnið af hverjum og einum fæðuflokk sem að þú innbyrðir það sem sagt, það kemur saman í samsetningu máltíðarinnar hverju sinni og ítur undir hennar gæði ef að vel er farið með. Já, og ég held líka að magnið, þú veist, ég meina við öll borða yfir okkur. Já, og ég meina, look at me. Nei, en þú veist, hvað er það, ok, spurning, hvað er það sem að við viljum þegar við ætlum okkur að borða of mikið? Við erum að leitast eftir neitt. Akkurat. Ok, hvenær erum við actually að njóta þess þegar við erum að borða yfir okkur? Nei. Okkur líður, ég meina, skammtíma, já, en til lengri tíma, nei. Nei, akkurat, og kannski á meðan á því stendur, en svo eftir á er maður bara eitthvað. Því sem aðeins skilur dæmi eða þeir líður illa og drakst of mikið saman hvort það sem við talum áfengi eða eitthvað annað. Eða bara vatn. Já, bara eitthvað, drakst baðkar, bara eitthvað. Deyð. Allavega, þess vegna tölum við aga sem það að gera þér rétt á réttum tíma. Fyrir alla muni, borðaðu skilur mörg baðkör af Doritos en bara dreifði yfir allan ævina hérna skilur. Já. Gera það á réttum tíma. Hvern bita fyrir sig. Ekki gera það á 10 dögum, gera það á svona 20 árum. Já. Það er magn. Þið fattu hvað við erum að fara. Ef ég var nöytt, ef ég var gleði, ef ég var ánægja er það sem þú ert að leita að. Þá myndu ekki finna það í meira magni, þú myndu finna það í réttu magni. Þá fyrst myndu raunverulega að njóta. Gæði er annaðri. Við vorum að hlusta á Father Mike að þetta er svolítið svona katholist efni þessir þættir sem við erum að taka fyrir núna og núna duttu myndaálunar okkur út, ég veit ekki alveg hvernig það lítur út, mögulega er skjárinn svartur en það er alltaf lagi. Myndavélin þín er mögulega, þannig að gata á þessu kameru. Heldur sem við lagi. Við vorum að kynna okkur Father Mike af því að við vildum fá svona katholska raddir inn í semi-katholst topic. Sem er notabenni katholskur prestur og influencer, hann er internet personality og hann var svolítið að tala það einmitt gæði líka og sem að margir hafa talað að gæði eða þú veist það að þú vilji bara fá góðan mat getur alveg verið jafn mikið ekki of out per se en gluttony eða þú veist ég veit ekki hvað það segir segjum of out græðki þar sem að þú vilt ekki fá endilega of mikið en þú ert picky eins og eitthvað barn og þú vilt bara, nei ég vil ekki fá þú veist ekki mín svona hræði eða svona dæmi og nú er ekki að tala um eitthvað það er synd að vera matvondur skilur matvondur að við erum að tala um að þú þarft hágeðamat eða þú ertu vanþakklátur fyrir það að hafa mat fyrir svona Akkurat. Þá er það eitthvað sem við þurfum að skoða og marshmallow tilraunin já hvað er með? Marshmallow tilraunin er sálfræðileg tilraun sem að var framkvæmt einhvern tíman í fyrsta skipti sem ég man ekki alveg hvenær en hérna erum við með upplýsingar og hérna krakkar treystu okkur en svo satt þetta er já, eins og segi árið X var einhver aðri sem fengið þetta í einhverjum háskóla þetta ekki? Í einhverjum háskóla, einmitt en svo satt í stuttumáli þá snýst The Marshmallow Experiment upp á það eða snýst það að ýta undir þolinmæði og ýta undir long term gratification frekar en short term og í hverju fólst tilraunin? Tilraunin fólst í því að menn tóku sykurbúða það verið gaman að vera sykurbúða hérna en bara Kristján Photoshop-ræninn ég þarf að veðja að gera það þú ert með sykurbúða og þú ert með barn og þetta voru svona 4 ára krakkar sirka held ég í þessu tilraun upprunalega og þú ert með krakkan inn í herbyggi og setur við borð eða setur við stól eða eitthvað og þú ert með sykurbúðan fyrir framan hann og hann segir og þú segir við krakkan að ég er að fara fram að ná í fleiri sykurbúða og þú færið hérna 3 ef þú býður eftir því að ég komi með 2 viðbót borðar ekki þennan eina sem er fyrir fram að þig og meðan að ég er frammi en ef þú
borðað þennan sem að er hérna fyrir fram þig, þá færði ekki 2 viðbót. Já. Og þetta þarna og þetta var rauninni tilrauninni snýrist það að skoða það hvort að þessi börn gátu neitað sér short term ánægju til styttri tíma. Já. Til þess að ýta undir ánægju til lengri tíma. Já. Og sumir gátu það og sumir gátu það ekki. Já. Og nema þú sért að fara að segja það hvað það leiti í ljós í framtíð barnanna. Þú ætlaðir að koma inn á þann punkt. Nei, ég ætlaði bara að skjóta inn að það veit ég hvort þetta var bara þessi eina rannsókn eða hvort það var ítrykkað sýnt fram að þeim börnum sem þau börn sem höfðu sjálfstjórnina gátu frestað ánægjunni, þeim vegnaði betur til lengri tíma. Já. Og hvort það var litið sérstaklega á fjármálum þeirra eða einhverja aðra þætti en þeim allan vegnaði betur í lífinu. Já. Og punkturinn okkar með þessu er það hvenær ertu að borða? Hefurðu sjálfstjórn með, geturðu unnið klára vinnudaginn svangur eða þarftu að borða strax, skilju. Þarftu að vera alltaf sattur, mátt aldrei vera svangur. Og en eitt important caveat sem að við viljum koma inn á, farðu eftir því sem þú þarft. Þarfir okkar eru mismunandi. Já. Og samkvæmt læknisráði og alls konar eitthvað. Við erum ekki neiningafræðingar eða sálfræðingar hérna vitnir rannsóknir. Eða guðfræðingar. Við erum bara aggressífir amatúrar. En hlusta á líkamæðin. Já. Og landlækni. Sem er ekki ég. Nei. Hófsemi. Já. Og við ætlum bara að slá botnin hérna. Við erum að tala um það off-out eða gluttony eða bara að því okkur vantar kannski hans betra íslenska orð. Græðgi þegar kemur á mat getur falið í þessi magn, borða mikið getur falið í þessi gæði að bara vera vantarkláttur og borða ekki það sem Guð hefur gefið vilja bara einhver toppfæði og hvenær tímasetninga þú hefur ekki stjórn. Já. Og það er eitt take á því en dygðin og beauty, sjálfstöðnin er það. Ég meina, og þú veist eins og við höfum sagt og eins og ég segi að borða það rétt eða gera það rétt á réttum tíma, það fylgur í sér hófsemi. Já. Og hvað er meira satisfying en að borða það þegar þú veist að þú átt að skilið eftir erfan vinnudag. Já. Eða þú ert búin að vinna út mánuðinn og farið út borgað og getur boðið konunni út að borða. Fínt, skilur við. Og notið þess að fá þér góða mat. Akkurat. Á góðum tíma, skilur við, og átt gott kvöld. Raunverulega nöytt og raunverulega bara söndliði felst í því að njóta þessum Guð hefur gefið okkur. Hann ætlar okkur ánægju. En það er bara ekki fyrsta forgangsatriðið hans. Hann vil líka fyrst áður á hann að við séum glöð, þá vil hann að við séum guðleg. Já. Hann vil að við séum ekki að hafa okkur eins og skepnur. Nei. Sem að hugsa bara um hvað ég vil, heldur líka bara hvað við þurfum og hvernig við líkast í þessu. Í því felst hófsemi. Já. Að geta sagt nei við meira eða betra mögulega og við því ert að segja já við neitt. Já. Við því ert að segja já við frelsi og sjálfstjórn. Eins og Páll segir í fyrra Korinthubréfi 6:12 allt er mér leyfilegt en ekki er allt gagnlegt. Allt er mér leyfilegt en ég má ekki láta neitt fá vald yfir mér. Nei. Þannig mættum við stjórna okkar hegðun og öllum sviðum þar með talið með mat og drykk. Já. En ekki það stjórna okkur. Næsti þáttur er síðasti þátturinn í þessari stöðuserju. Já. Við ætlum að tala um losta eða saurlifnað og mjög biblíulegu líku. Við ætlum að krefja það og spjalla andstæða dygð sem er bara hreinlífi eða að lifa guðlegu lífi. Þangað til. Jónas, þið búin að segja í Jesú nafni. Amen.